Wellah ar tbeddleḍ a Ḥmed Aberkan, ah. Wellah ar tbeddleḍ 2022-agi. Eh, bien sûr, nbeddel. Dɣa ṣṣeḥ-ik ibeddel 2021 ar 2022? Bien sûr ibeddel. Ibeddel, ih. Amek akka ibeddel akka? 2021, wwin les jeunes ar lḥebs, 2022 la di lḥebs. Ṣafi ibeddel. Wwin-ten, qqimen i lḥebs. Ṣafi, y a un changement. Ih. 2021, sserɣen la Kabylie, 2022 ad d-meqqi. Aḥeqq Rebbi, y a un changement. Ibeddel. Ibeddel 2022, ibeddel kulci. I 2021, i 2022, ay, ibeddlen. 21, yiwen, un, deux, yuli. Ad d-rnuɣ diɣ acu ibeddlen, ihi. Ad d-iniɣ acu ibeddlen. 2021, yeɣli, c'est un vendredi. La journée lmuslimin lmuminin fi qarat Ifriqiya. I 2022, 2022 yeɣli, c'est un samedi. I samedi d acu-t? Ah, lkuffar. Lhar ibeddel, ah. Bien sûr, illa niqal lmuslimin 2021. Aba imi nerwa lḥif ihi. Ah, ṣafi, c'est un vendredi 2021, asmi yekmaṣi. Aba imi nerwa lḥif. Aba imi nerwa lemrar. Aba imi ɣerqen. Ara ttsemmaten warrac-nneɣ di lebḥer. Eh bien, c'est un vendredi. Vendredi-agi, ɛziz ɣef Rebbi. Ɛziz ɣef yinselmen. C'est pour ça 2021, yeskerɛ lḥayat-nneɣ. Tura nbeddel. Nuɣal c'est un samedi. Teẓram akk samedi, dimanche, deg wul, à les mécréants, c'est un week-end. Eh, i lmuslimin? Muslimin, c'est un vendredi. Ṣafi, ibeddel, ibeddel. Et ça change. Ah, voilà, xsara. Même JSK. Même JSK tbeddel. Tella niqal ar Mellal, tuɣal ar Yiriẓẓan. Ay, ṣafi, 2022-agi, ay, 2021 tbeddel, déjà, 2021 tbeddel. Eh, qraɣ 2022, eh ben, tbeddel. Ba, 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 ba. Ay, ddan lḥaǧa nniḍen tbeddel. Ẓriḍ acḥal yeswa billet d'avion? En 2021, 1000 euros. I tura, iɛedda ad txellṣeḍ en espèces bac ad truḥeḍ ɣer tmurt-ik. Rah ibeddel. Eh, même Bouteflika, Tebboune, eh, ça change. Ḥeqq Rebbi ad beddlen, ah. Eh, ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa, 2021. Ẓriḍ, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ikreh-itt 2022. Wellah ar t-ikreh. Bla Rebbi ar t-ikreh. Aṭas n leḥwayeǧ i s-d-préparé. La BRI. Eh, la BRI. La BRI, eh. Acu k-ixuṣṣen a Waɛriyen? Nni-as d tixutar. La BRI. Rebbi, la BRI. Anwa ttaṭṭafen akka la BRI-agi? Ma teswiḍ tabyirt deg ubrid, ma tenniḍ-d vive Imaziɣen, ma tenniḍ-d nekk d aqbayli, ma truḥeḍ ɣer lxedma, ma tneqqceḍ deg uqwiṛ-ik. Ḥeqq Rebbi, ǧǧan la BRI-agi. Awa xeddmen, sɛan lxedma, sɛan lxedma. Eh, la BRI. Eh, samedrudi. Ɣer tura samedrudi, iqqat 2022. Ṣafi, beddlen. Ibeddel, ibeddel. Eh, yerna dana lḥaǧa, ah. Lukan ad twaliḍ 2022, tafsut ad d-teffeɣ, c'est un dimanche, le 20 mars, C'est un dimanche. 2022. Eh, c'est un dimanche. Et 2021. Ah, susem kan, Allah ma nniɣ-ak. Aw, ḥqer, ma nniɣ-ak. Tafsut n 2021. Ih. Ih, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ ccetwa n 2022. Arǧu, ccetwa n 2022 mazal ur d-tewwiḍ ara. Ccetwa n 2021, ad k-tt-id-iniɣ. Ah oui, deg wass n ttlata. Deg wass n ttlata, i ssuq n Tizi Raced i tekcem ccetwa. Deg wass n ttlata, le 21 décembre, ɣef 4:55 dqiqa i tekcem ccetwa. Ça change, ça change. Ba, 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 ḥqer, ba, xuya, nettawi les renseignements, ay acek-iten. Mačči d les renseignements wigi. Wigi d ayen i ilaq akk ad ten-iḥfeḍ lɛebd, ad ten-yissin deg uqerruy-is. Amek? Nnbi, ẓriḍ d acu ixeddem? Ah, ẓriḍ akk acu ixeddem? Ass-agi, ah, ya ssiɛqa. Ah, ya ssiɛqa, ah, ya ssiɛqa. Ur teẓriḍ ara akk lecɣal-agi? Wagi d leqraya. Ad ten-tissineḍ deg uqerruy-ik. Acu ibeddlen nniḍen? 2021, semman-aɣ d les terroristes. Après 2022, beddlen-tt. Chut. Beddlen-tt. Ḥerṣ-iten-id l'ONU. Wa tḥerṣ-iten-id. Acu wen-semman tura? Acu qqaren infiṣaliyin? Daya, daya. I terroristes-nni, kksen-t. Facile. Safi tura, on n'est pas des terroristes, nekkni. On n'est pas des, tura ihi, vive le MAK, vive le MAK, vive le MAK, vive le MAK. Ah. 2022, semman-aɣ infiṣaliyin. Beddlen akk, beddlen, beddlen aṭas n leḥwayeǧ. 2022-agi, ay qqareɣ ibeddel, même le chiffre ibeddel. Yella 21, yuɣal 22. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ. Ẓriɣ, ẓriɣ d acu ara d-tiniḍ. Ẓriɣ. Anda ẓriɣ d acu ara d-tiniḍ? 2021 ixuṣṣ uyefki. 2022 ixuṣṣ uyefki. Donc ça a changé. 2022, ṭumaṭic 22000. Ben, 2021 kif kif. Amek teqqareḍ ibeddel ihi? Ibeddel parce que c'est un changement. Amek 12, 5, 22, 20000 ur ibeddel ara? Non, tfehmeḍ ara. Ibeddel. Ih, parce que tessarameḍ ad ibeddel, safi ibeddel. Aḥlil, aḥlil, aḥlil. Aṭas i s-yeqqaren Ḥmed Aberkan mačči le MAK. Aṭas i s-yeqqaren Ḥmed Aberkan mačči le MAK. Ḥmed Aberkan le MAK. Ur ccah yehwa-yi. Ur nebɣi ara iwet aqerruy-is ar ugiṭar, iwet aqerruy-is ar lḥiḍ, iwet aqerruy-is ar leḥnak-is. Je suis du MAK et je suis fier d'être du MAK. Je défends le MAK alamma mmuteɣ. D le MAK nekki, nekki d le MAK, nekkini s timmad-iw d le MAK, nekki ay d-twaliḍ akka d le MAK. Ccah yehwa-yi. Umbeɛd. Umbeɛd. Ma yella win yeṣfan, ma yella win yeṣfan, akk deg-wen. Wigi s-iqqaren akka Ḥmed Aberkan mačči du MAK. Ma yella win yeṣfan deg-wen, akken yeṣfa Ḥmed Aberkan, ad d-iqabel. Acmayet, je suis du MAK, ferḥeɣ, mwah, vive le MAK, vive Ferḥat. Vive le MAK, vive Ferḥat, vive les makistes. Ḥaca le MAK i d iqbayliyen. Kunwi, kunwi, vous n'êtes pas des Kabyles. Win ur nelli ara le MAK, c'est pas un Kabyle. Win ur nelli ara le MAK, qu'il quitte ma page. Celui qui n'est pas du MAK, ur nebɣi ara le MAK, ḥaca le MAK i d iqbayliyen. Kunwi, kunwi d rrxas. Win ur nelli ara le MAK, d arxis. Win ur nelli ara le MAK, d aḥerki. Point barre. Ass-agi ad wen-tt-id-fruɣ. Win yebɣan ad ikiti la page-inu tura, Ruḥ ad ig Ṛebbi ur d-tezziḍ, a ur d-tuɣaleḍ, ur k-ḥwaǧeɣ ara. Vive le MAK. Win ur nelli ara le MAK. Si tu n'es pas du MAK, tu n'es pas un Kabyle. Ih, qbel-itt neɣ eǧǧ-itt. Win ur nelli ara le MAK d aḥerki, d axabit, d iẓẓan, d ccmata. Win ur nelli ara le MAK, xas s wanẓad ucebbub-is akka. Mebla ma tesɛiḍ la carte neɣ ur tesɛiḍ ara. Nekkini, mačči d la carte le MAK i sɛiɣ. Idammen-iw d le MAK. Daxel idammen-iw déjà, kan ad tjerḥeḍ akka, timarki MAK. A ccmayet. Ahi d kunwi i d-isenṭaqen ihi, ɛni? D le MAK i d-isenṭaqen nekkini. D le MAK i d-isenṭaqen, le MAK i d-ittaken tarwiḥt. I d-ittarran, ttneffiseɣ. Amek? Amek ay ixabiten? Amek ay arraw n leḥram? Amek ay ibaṭaren? Amek a ccmayet? Le MAK yessaki-ken. Le MAK yettlusu-yawen aserwal. Kunwi ad tettekksem, a wiḍ awen-ttekksen, ken-ttaǧǧan ɛeryan. Le MAK ulac d acu ur wen-yexdim ara bac ad ken-iɛiwen. Yenna-yi-d yiwen, le MAK ur iɛawen ara JSK. Ayen ur iɛawen ara JSK? Nekkini ɛawneɣ JSK. Asmi yella Mellal, j'étais de son côté. Je suis du MAK. J'ai aidé la JSK. Umbeɛd ɛawnen-tt, d le MAK i iɛawen la JSK. Akk wid ixeddmen akk, i d-ijemɛen iṣurdiyen la JSK, ils sont du MAK. Acu JSK ɛni? D acu d le MAK ɛni? Le MAK ɛni d ixabiten? Le MAK d JSK. Le MAK d yemma-k. Le MAK d tameslayt-ik. Le MAK d taqbaylit-ik. Le MAK ad ddin Ṛebbi-k d laṣel-ik. Vive le MAK. Bezzaf. Bezzaf. Ay tessimsem nekkini, nekk d aɛrab nekkini neɣ? Nekk d le MAK. Je suis pas un arabe. Je suis pas du RCD, je suis pas du FFS, je suis pas du FLN. Ẓriɣ akk ddin n Ṛebbi n wayen iɛeddan akk ur ttekkiɣ ara deg-s. Jamais de la vie. Ruḥ win ay d-yawin belli Ḥmed Aberkan yesɛa lkarṭa i yeččefčufen-agi-nwen. Ẓriɣ nekkini, ad s-meggneɣ amgerḍ i was-iniɣ zlu-yi. Ḥaca le MAK akk i yi-iɛeǧben di ddunit-iw. Akk. Kra n win iɛeddan. Kra n win iɛeddan d aqerru. Ḥaca le MAK. Ferḥat d terbaɛt-is i yi-iɛeǧben, ma bɣam ad ẓreɣ. Mi kunwi, alamma yeɣli uɛejmi, ara d-tazzalem s ijenwiyen. Akka i tgam si zik. Aha, sseɣlit-tt le MAK-agi, asmi ara yeɣli, ad s-teqqarem, ah, a lukan yella le MAK, ah, akka i txedmem i Lwennas Meɛtub. Ad testirim fell-as, asmi ssneɣ Lwennas nekkini, asmi nettruḥ ara Iɛeẓẓugen, ahna warrac Iɛeẓẓugen akk, wid i yi-yessnen, seqsit deg Iɛeẓẓugen Ḥmed Amɣid, ad twalim d acu d Ḥmed Amɣid. Je l'ai encouragé dans tout. Même asmi iɣenna di tbuda. Iɣenna di tbuda, win ur d-necfi ara, c'était, ça fait longtemps, hein. Iɣenna di tbuda, yella Mehdi Mazeɣran, dɣa iɣenna-d, yella Ferḥat iɣenna-d, yella Lwennas iɣenna-d. Yiwen uɣebbar, neɛya nceṭṭeḥ. Nekkni nettunkuraji-t. Kunwi tregmem-t. Mbeɛd asmi yemmut, tuɣalem akk tessnem-t. Tuɣalem akk d aḥbib n Lwennas. Yerna tettɛeggiḍem, c'est un rebelle. C'est un rebelle. Ouais. Akka akk d remarque akka. Nekkni akka s Leqbayel. Wallah, alamma yemmut yiwen, alamma yeɣli yiwen, ara nkumaṣi nettru, ad nettazzal ɣur-s. Nɛeddi n Ṛebbi nwen asmi ara mmteɣ nekkini, win ara iruḥen ar ɣur-i ur yi-ibecc ara, mačči d argaz. Win ara iruḥen ar ɣur-i ur d-issusef ara tamḍelt-iw, mačči d argaz. Ḥwaǧeɣ-k tura. Ḥwaǧeɣ-k tura, ay Aqbayli. J'ai besoin de toi tura, imi lliɣ vivant. Tura i k-ḥwaǧeɣ. Ḥwaǧeɣ ara asmi ara mmteɣ. Akken ad tqameḍ Uṭebṭeb-ik ar lǧiha-wen, kini neɣ ad theddreḍ fell-i, neɣ ad teddreḍ, neɣ ur yettader ara. Yemmut, yemmut, c'est bon. Ḥwaǧeɣ akk ad d-teddreḍ akk. Voilà, juste un coup de gueule. 2022, atan ihi, mačči akken yella 2021. Nniɣ-awen plusieurs. Tessamasem le MAK s yisem parce que sxeṣreɣ. Je suis du MAK, sxeṣreɣ, u yerna ccah yehwa-yi. Ccah yehwa-yi. Win ur nebɣi ara, iwet aqerruy-is ar daxel lǧameɛ. C'est tout. Je suis du MAK, ad sxeṣreɣ, ad regmeɣ akk iṭeḥḥanen, akk ibaṭaren, akk wid ur nesɛi ara lqima n uqbayli. Wellah ma qqaleɣ yiwen. Kulci yesɛa sacrifice. Le MAK ne fait pas rentrer les gens en prison, ay aɣyul. C'est ton Tebboune qui les fait rentrer en prison. C'est pas le MAK. Ay yir zerriɛa. Le MAK ur s-nni ruḥ ad takrem. Bon, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, axaṭer ad ndiklanci, ad d-nini leɛǧeb.